Atmaten tiyessetmatin, azul, mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwet akked yal yiwen. Ass-agi leqraya-nneɣ ad tili si Linǧil n Luqa 11, taṣeddart tamezwarut. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yiwen wass, Sidna Ɛisa yettẓalla deg yiwen n wemkan. Mi ifuk, yiwen seg inelmaden-is yenna-yas: "A Sidi, sselmed-aɣ amek ara neẓẓal akken yesselmed Yeḥya i yinelmaden-is." Atmaten, d asteqsi. Inelmaden walan aṭas n leḥwayeǧ ixdem-itent Lmasiḥ gar-asen. Yelḥa ɣef waman, yerra-d iẓri iderɣalen, yesseḥla wikad ihelken, icečč imdanen, yexdem aṭas n lmuɛǧizat di tmeddurt n yemdanen. Lameɛna, anelmad-agi iruḥ ɣer Lmasiḥ, yenna-yas: "A Sidi, sselmed-aɣ amek ara neẓẓal." Neɣ s lmeɛna nniḍen, ay atmaten, a tiyessetmatin, nettwali-k-id tettẓallaḍ, mi neḥwaǧ ad nelmed ula d nekkni i wakken ad neẓẓal. Yeẓra unelmad-agi yella sser deffir n tẓallit, yella sser deffir tɣimit n Lmasiḥ akked Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi ur yessuter ara ad sen-yesselmed ad xedmen lmuɛǧizat, ur s-yessuter ara i wakken ad isrus ifassen-is ɣef imuḍan, ad ten-yesseḥlay, meɛna sselmed-aɣ amek ara neẓẓal. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma neɣ a weltma, Lmasiḥ s timmad-is yella c'est un modèle di tẓallit. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi d akken iḍerref iman-is dɣa yettẓalla. Yella wanda d-iqqar yuli s adrar ad yeẓẓal. Yella wanda d-iqqar iḍ kamel netta yella yettẓalla. Ɛni Lmasiḥ yeḥwaǧ ad yeẓẓal, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen? Lameɛna Lmasiḥ yella d lemtel di tẓallit. Ɣef annect-agi, lukan ad k-id-steqsiɣ, neɣ ad kem-id-steqsiɣ, amek tga lḥala n tẓallit? Amek iga lweqt i tesɛeddayeḍ akked Sidi Ṛebbi? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ 100%. Nɛeggu di tmeddurt n imasiḥiyen yettas-d si makken hemmlen tameddurt n tẓallit di tudert n dagla-nsen. Aṭas n imasiḥiyen ɛyan, feclen, ur zmiren ara ad lḥun, ur zmiren ara ad kemmlen di tmeddurt-nsen. Teẓram acuɣer? Xaṭer hemmlen lweqt n tẓallit di tudert n dagla-nsen. Ɣef annect-agi, ay atmaten, a tiyessetmatin, d akken nekkni neḥwaǧ i wakken ad neqqim zdat lɛerc n nniɛma n Sidi Ṛebbi. Ɛlem s yiwet n tɣawsa, a gma neɣ a weltma, d akken di tẓallit n dagla-w, ma ruḥeɣ ad ẓalleɣ, ɛlem d akken aɛdaw n lxir il va essayer par tous les moyens amek ad iyi-iḥareb. Tikwal ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, ulac d acu ara d-tiniḍ. Tikwal ad truḥeḍ ad tẓalleḍ am akken teɛyiḍ. Tikwal ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad tebduḍ ad tesfayeḍ. Tikwal ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad tḥesseḍ iman-ik mačči di lḥala-k akk i telliḍ. Ɣef wayagi aɛdaw il va essayer par tous les moyens amek ara k-iḥareb i wakken ur tettẓallaḍ ara. Llant teswaɛin, même di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, ad tettẓallaḍ, ixemmimen-ik ruḥen anda nniḍen. Llant teswaɛin ad teqqimeḍ ad tettẓallaḍ, ad tḥasseḍ iman-ik telluẓeḍ. Llant teswaɛin ad truḥeḍ ad tettẓallaḍ, ad tḥasseḍ iman-ik tettuḍ kra n ccɣel ur texdimeḍ ara. C'est donc, aɛdaw n lxir, il va essayer par tous les moyens amek ara d ak-iḥareb di tẓallit n dagla-k, amek ara d-yexleq tectit di ddihn n dagla-k i wakken ur tettrekkizeḍ ara ɣef lweqt-nni. Mi bɣiɣ ass-agi ad k-encouragiɣ d akken lweqt ara tesɛeddiḍ akked Sidi Ṛebbi d yiwen n lweqt, a gma, a weltma, ad tissineḍ netta akken i iwata lḥal. Ad tissineḍ Sidi Ṛebbi akken i iwata lḥal. Ad d-tiniḍ, a gma Ɛmer, mazal ur t-ssineɣ ara. Amen-iyi, a gma, a weltma, d akken llant waṭas n tɣawsiwin di tmeddurt-nneɣ neḥwaǧ tiɣimit akked Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yecreq s nnur-ines deg wulawen-nneɣ, i wakken ad nissin la personnalité de Dieu. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, tiyessetmatin, des fois, ccexṣiya n Sidi Ṛebbi yettcewwih-itt weɛdaw n lxir di tmeddurt n dagla-nneɣ. Yettcewwih ccexṣiya n Sidi Ṛebbi deg-neɣ. Tikwal nettḥussu belli Ṛebbi ur ɣ-iḥemmel ara, tikwal nettḥussu belli Ṛebbi ur ɣ-iburek ara, tikwal nettḥussu belli Ṛebbi ur d as-d-tewqeɛ ara lmeɛna i tudert-nneɣ, tikwal nettḥussu belli Ṛebbi yebɛed fell-aneɣ. Acuɣer? Axaṭer, ay atmaten, nehmel tameddurt-nneɣ n tẓallit, u yerna aɛdaw, il profite l'occasion i wakken-nni ad ak-d-iwerri Sidi Ṛebbi s ccexṣiya ur yelli ara deg-s Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi di tẓallit ad tissineḍ ccexṣiya n Sidi Ṛebbi, ad tissineḍ iberdan n Sidi Ṛebbi, ad tissineḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi. Aṭas imasiḥiyen d tmasiḥiyin akin a gma Ɛmer, ma ar tura mazal ur fhimeɣ ara la volonté de Dieu. Di mkul leḥwayeǧ, aytmaten, ama di lmaryaj, ama di lxedma, ama deg wayen nniḍen, kini ar tura mazal ur ẓriɣ ara. Lḥaǧa, ay aytmaten, a tiyessetmatin, i ttarraɣ dima i watmaten-agi, amek i tella lḥala n dagla-k di tẓallit akked Sidi Ṛebbi. Mačči kan d annect-agi, aytmaten, mi ara qqimeɣ akked Sidi Ṛebbi, ad issineɣ l'identité n dagla-w, ad issineɣ lqima n dagla-w, ad issineɣ leḥwayeǧ tiḥeqqaniyin di tudert. Aṭas n tikwal, aytmaten, ur nefhem ara verset-nni yeqqar ssuturem, meɛna ur d-ittunefk ara. Llant teswiɛin, aytmaten, tiyessetmatin, di tẓalliwin-nneɣ, nessutur leḥwayeǧ ur sɛint ara lahemmiya. Nessutur leḥwayeǧ ur nfiɛent ara, la i nekni, la le royaume de Dieu, la i yemdanen. Ɣef annect-agi, aytmaten, tiyessetmatin, mi ara nesɛu lɛalaqa yetɛemqen di ccexṣ n Lmasiḥ, mi ara neqqim akked-s, ɛelmet s yiwet lḥaǧa, nissin lqima-nneɣ, nissin lmeḥwiǧat-nneɣ, ad nissin ula d les erreurs n dagla-nneɣ. Acuɣer? Axaṭer nnur n Ṛebbi ad d-yecceɛceɛ zdaxel n wulawen-nneɣ. Llant teswiɛin, aytmaten, tiyessetmatin, yeqqar-d amdan yettwali akk iberdan-is d lɛali-ten, meɛna d Sidi Ṛebbi i iwezznen ulawen. Ɣef annect-agi, aytmaten, tiyessetmatin, mačči kan ad nissin lqima-nneɣ, lmeḥwiǧat-nneɣ akked les erreurs n dagla-nneɣ, même ad nissin lwazanat neɣ ad nissin d acu d aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi i tudert-nneɣ. Aṭas n imasiḥiyen akini, bala wahin, iɣra-yas-d Ṛebbi ad yexdem aya, waki iɣra-yas-d Ṛebbi ad yexdem aya, ma d nekkini ur ẓriɣ ara. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a gma neɣ a weltma, kečč d lmefṣel di lǧetta n Lmasiḥ. Ɛlem s yiwet n lḥaǧa, ma yella tḥusseḍ belli-k ur d ak-d-yefki ara Ṛebbi kra, ur d ak-d-yessawel ara Sidi Ṛebbi ar kra, ɛlem c'est un handicap di le corps de Christ. Le corps de Christ yennekmal, akk lemfaṣel n dagla-s xeddmen deg imukan-nsen. Ɣef annect-agi ad tissineḍ l'identité n dagla-k. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, d akken lweqt i tesɛeddayeḍ akked Sidi Ṛebbi d yiwen lweqt ara iḥareb uɛdaw n lxir. Ara iḥareb uɛdaw n lxir s mkul ṣṣenf n lḥerb. Ɣef wayagi, je t'encourage wakken ad teqqimeḍ akked Sidi Ṛebbi. Llant aṭas n tɣawsiwin ahat nezmer ad nemmeslay fell-asent ɣef tẓallit, mais ass-agi bɣiɣ ad k-encouragiɣ kan wakken ad tesɛeddiḍ lweqt akked Sidi Ṛebbi. Yeqqar-d yiwen lemtel, ay atmaten, yeqqar-d taẓallit d leɛyaḍ s lbuq n trennawt, ma yella d leqdic d ajmaɛ n lfakya. I lukan ad truḥeḍ ar walbeɛḍ, ad s-tiniḍ d acu tenniḍ ssmana-agi ad tcerkeḍ akked-neɣ, neɣ ad tcerkeḍ akka kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi di tmezgida, neɣ deg uxxam, neɣ akka di tejmaɛt n lmumnin. Lḥaǧa tamezwarut ad k-yini amin. Ad yebdu, ad yettheggi, ad yebdu aya, ad yebdu aya. Mais, lameɛna, lukan ad as-tiniḍ i gma-k-agi neɣ i weltma-k-agi, d acu tenniḍ ssmana-agi ad tesɛeddiḍ ssaɛa n tẓallit di tmezgida neɣ gar-aneɣ ad tẓalleḍ? Lḥaǧa tamezwarut ad k-yini ur sɛiɣ ara lweqt, lḥaǧa tis snat ad k-yini ur lliɣ ara bien, lḥaǧa tis tlata ad k-yini wissen, lḥaǧa tis ṛebɛa, ad ixleq yal ṣṣenf n les excuses i wakken ur yettẓalla ara. Ɣef annect-agi, qqim akked Sidi Ṛebbi, sɛeddi lweqt-ik akked Sidi Ṛebbi, ili-k d win ara yectiqen, d win ara yebɣun ad iruḥ ɣer lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.